ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس من الأموال والأنفس وبشر الصابرين. Piştî 1000 sal çi qesî günah bike wextekî muayyen yani. Ji wî wextê muayyen cezayê jî gerek muayyen be. Piştî cezayê wî muayyen xilas bû gerek ew jî ji cehennemê derkeve. Niyeta wan û ebedîmana insanê salih mümin di cennetê de dîsa jikê cennetê de ebedî olarak wan dihêle. Ê küfrê jikê aynen bir muqabeleyî wereyî yani ji wana ku kafir ne pîs bike isyana Allah Teala bike niyeta wî vî şeklî Xwedê Teala wî ebedî olarak di cehennemê de dihêle. Xwedê nabe dibe kesbî yani dibe bi xebatê tê edeyê dimişkirin, bi emelkirinê tê edeyê dimişkirin. Emrê wî tam olarak ez nizanim çi qeyseyî artık 25 30 34 qeyseyî çi qeyse bin ji bona ku niyeta wî bi vî şeklî Xwedê Teala Ubeydullah wek navê xwe bû. Mana Ubeydullah yani ebdê Allahî piçûçik kêm. Esasen her insan wexta got tê ser rûyê erdê ubeydek e. Yani ebdekî Allahî piçûçik e. Merteba en mezinî ku insan digihêj se ebdîtî. Yani ji ubeydîtî dere ebdîtiyê. Xwedê Teala dîsa Kur'ana pîroz suretekî de surete Amma de ya eyyetuhen nefsul mutmainne. Estaizu billah. İrci'i ila rabbiki fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Merteba en mezin ku insan nefs tezkiye dibi, mutmain dibi, li dünyayê tamamê derecê ku pêxemberê Allah ji insan bigotiyê wana bi cih tîne, qelbê xwe pê mutmain dike, tefekkürê li ser dike, zikrê li ser dikişîne, tesbîha li ser dike. Tesbîh divê dira pir mühim ez xwazim piçikekî vekim. Tesbîh noksaniyê yani meriv Subhanallah û ji piçûçkanî de dest bi xwendina Qur'anê kiriye, însanekî feal e, xîretkêş e. Ji feqîrî wek ku gişa çûyî İstanbulê şixulî li wê dira hanê dûr vegerê hatî malê dûr ev derneka wan li wê dira şube bû, ne şube bû, temsîlcilik bû. Piştî ku bûyî şube bi xebatê wî û ê hevalê wek wî, piştî ku bûyî şuba Cîbara bû derhal xwe bavê îşekî ji bo îşekî dinê di hezrolê de hazir bisekin. Ji bona ku Ubeydullah hevrê me jî kê bi vî şeklî wexta ku hîna temsîlcilika dernekê bû cihê wan. Neta Pêxember aleyhi salatu vesselam bihesin xwe ji îşekî dinê re îşekî dinê re hazir dikir, li benda îşekî dinê sekinî Xwedê Teala ev mertebe li ber vekirin heta nî bû dernek başkan yardımcısı. Yani ev mertebê dünyewî ji me ne tiştek ne. Em kîjan vana fanî ne, geçicî ne wê derbas bibin ama a en baqî heqîqî ew îxlasa di qelbê însan de û wexta ku îşekî ji bo Xwedê Teala dike wî xelas dike ê ciha li wê de hazir disekin, hezûra lê disekin. Yekî were zehm zor digo mücadele, heyat tê zor ji Müslüman re, dijî yekî were di sürekli mücadele kirî. Heta roja berî go şehîd bû, yani kî wek duh pêncê Mayîsê di şehîd bûyî. Roja berî go şehîd bû, berî wê bi rojekê dîsa derneka wan hatibû şewitandin, çûyî temîr kirî, temîra wê xilas kirî, nuh kirî, xistî fealiyetê, roja dinê dîsa cahilê vî qewmê hanê Xwedê Teala merteba şehadetê nesîbî wî kirî. Li ser şehadetê wexta ku mere bisekin heqîqeten di meratibê insan ku bi kesba xwe elde dikin, distînin, digihêjin wan a herî mezin şehadet e. Şehadet merteba ku werekî di piştî pêxembertiyê dikî, pêxembertî jî ne bi kesbê yî. Xwedê Teala însanekî dineqîne, wî ji xwe re dike muxatab, dike pêxember, wî dineqîne, wê merteba mezin didiyê lütf olarak. Şehadet ne were, mere bi kesba xwe, bi xebata xwe, bi emelê xwe û bi îxlasa di qelbê xwe de digihêjê. Carna di tarîxa İslamê wexta mere kesbî. Carna ev tiştê tên giran. Mesela hinek di herbekê di Arabiyê tê cem Pêxember aleyhi selatu weselam dibê ya Resulullah tu însana bi dawetê bar bi çi ve dikê? Pêxember aleyhi selam bi kurtayî jê re Îslamê dibêje. Dibê wexta ku ez veya bikim wê çi ji min re hebe? Dibê cennet wê ji te re hebe. Hema şehadeta xwe tîne dibê eşhedû en la îlahe illallah eşhedû enne Muhammeden Resulullah û radije şûrê xwe dikeve nav herbê di wê esnayê de şehîd jî dibe. Te ey şehîd selam li te ey egîd Ubeydullahê ciwan şehîdê ala tewhîd Ubeydullahê ciwan şehîdê ala tewhîd Mustez'efin her derê serî hildane li berê li hember kufr û zulmê şehîdê ala tewhîd li hember kufr û zulmê şehîdê ala tewhîd. Em tev Ubeydullah in, em Hîzbû Ebdullah in, em fî sebîlê.